Tung las situtu do rohanami, lae, di gokhon dohot joujoumuna tu hami tulang rorobotmuna marga Simorangkir di ulaonta sadari on. Suang songon i pe, lae, tung so sadia pe bilangannami na ro mandohoti di ulaonta sadari on sian hami tulang Simorangkir, ba uli las ma rohamuna. Son mandok mauliate do hami tu Tuhanta, di siala asi dohot holong ni rohanta, nunga sahat be pasupasu parbagason ni pahompunami sian bagas ni joro ni Tuhanta marhite naposona i. Alani i di laenami Tobing, ibotonami boru Sitompul, tangiangnami tu Tuhanta, sai lehon Tuhanta ma di lae dohot ito hahipason dohot ganjang ni umur, jala tumibu ma laengku ibotongku mangiringiring pahompu sian pahompunami on. Ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pegeng saur matua ma laengku ibotongku pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi di pahompu kami berdua di sini, kami dari tulang rorobot marga Simorangkir mengucapkan selamat berbahagia buat kalian berdua. Harapan kami dari tulang rorobot Simorangkir, kalian senantiasa saling mengasihi, menjalin komunikasi yang baik, serta menerima pasangan dengan apa adanya. Yang terpenting, kenakanlah kasih yang daripada Tuhan sebagai tali pengikat di antara kalian berdua, agar kiranya Tuhan selalu memberkati rumah tangga pahompu kami dua di kedepan hari. Jadi, dison pe pahompu, songon las ni rohanami, huboan hami do ulos na ganjang, ulos na bidang, sitorop rambu, mardongan tangiangnami tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa dilehon ma di pahompunami na dua ganjang ni umur, dilehon ma bidang parsaulian dohot pansamotan tu joloan on, jala tung torop ma pinomparmuna tu joloan ni ari on. Asa jumpa songon hata ni natuatua na mandokkon: Bagot na marurirang ma di toruna panggomgoman. Badanmuna ma na so sirang, tondimuna ma masigomgoman. Tubu lakna tubu sikoru di dolok Purbatua, sai tubuan anak tubuan boru ma pahompungku, donganmuna ma saur matua. Di rondang bulan, sai sahat ma pahompungku na dua leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, ditumpak asi dohot holong na sian Tuhanta. Jadi di hamuna bere, memang lungun do rohangku. Adong dope ni tutu tulangmu. Alai nga mardiantusi hamu, nga 83 ma umurna. Jadi sai siganjang umur ma i dohot edangku Ompu Jopri. Paihutihut angka pinompar ate bere da. Bapak Jopri. Songon i nang di ompu, pahompungku, Bapak Runiba. Boru Lumban Raja, kami sangat bersukacita da, Ompung. Tuhan memberkati. Amin. Namborungku. Ya. Sehat ma ho namboru. Paduahalion ma hita, patoluhalion ma hita tahe pajumpang di angka ulaon. Las situtu do rohangku mamereng ho namboru. Angka pinomparmon. Ditangihon Tuhanta ma tangiangta namboru. Tu hipasna ho, tu ganjangna umurmu, laho mamodamodai angka laengkon da. Angka pinomparmon da namboru. I ma sahat ni hatangku tu ho da namboru. Di hamu laengku dohot ibotongku sude, tarlumobi ma di laengku si Jopri dison, dison ro do hami lae. Di gokhon dohot joujoumuna, di na marlas ni roha hita, di na manjalo pasupasu parbogason berengku sadari on. Alani ditambai Tuhan ma di laengku habisuhon, laho marpamudumudu angka berengkon, tarlumobi ma di ho itongku, dilehon Tuhan di ho hasabaron, laho manganju laengkon, laho manganju angka berengkon, da ito da. Borunami on, anak sikola minggungku do on. Jadi, mulai sian sikola minggu on, nga huparorot-rorot on di huria ni Tuhan i. Jadi na burju do on. I do na naeng sidohononku, tu laengku pe tu itongku hudokkon do i. Ia, sampe tu naposo bulungnami on, selalu do aktif on di tongatonga ni huria HKBP Tembesi Teras Barelang. Alani, di ho bere hasian, songon uluan hamu di tongatonga ni huria ni Tuhanta, malo ma ho laho mangajarajari borungkon da bere da, i ma sidohononku tu ho bere. Di ho pe boru, bijaklah dalam melayani suami. Da inang da, i ma sidohononku tu hamu, selamat berbahagia ma di hamu dison. Adong do tongosan ni tulangmu. Pardia tahe abang? Par Jakarta. Iya. Iya. Bapak Lega. Da bere da, baru adong dison sian Parsiborongborong. Tulangmu da, nion ma annon sian tulang. Annon ma sahali pasahathon da bere da. Jadi, sidohononku tu ho bere, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe torop dipasupasu ditumpahi Tuhanta di keluarga. Ima tutu. I ma sahat ni hatangku. Paranak. Lae, digokkon do joujoumuna i nunga ro be hami nuaeng, i ma marga Silitonga tulangmuna. Las rohamu, las do tong rohanami. Sai pintanami ma on tu Amanta na martua Debata, dipasaut ma di hamu angka pasupasu na bolon, singkat ni las ni roha di partingkian on. Sidohononnami tu hamu songon hata ni natuatua, andor halungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Iringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi dison adong do huboan hami parbue ni holongnami. I ma tandana ala masuk do hamu tu punguanta PRS se-Kota Batam, khususna di RSS Tembesi. Dison huboan hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Jadi unang bereng hamu sian hapalna dohot ganjangna, alai bereng hamu ma holong ni roha ni punguanta laho mangadopi gokkon nang joujoumuna. Jadi tu berenami dohot borunami, hamu huboto hami do tangkas naposo ni Tuhan i, pandita. Ndang pola sipodaan be hamu taringot tu parumatanggaon ni halak Kristen na denggan. Gogo ma hamu laho mangulahon tohonanmuna i. Holan i do na boi hupasahat hami. Jadi pinta ni tangiangnami, dohononnami ma, asa giringgiring ma gostagosta, solotan bungabunga. Hatop ma berenami dohot borunami mangiringiring, huhut mangompaompa, donganmu ma i antong sahat tu saur matua. Asa i ma i sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Sai dipasaut Debata ma di hamu tua, jala hot hamu diparorot. Ima tutu. Jadi songon hata panimpuli ni hatanami, asa sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma i antong di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma ulos na ganjang on, ulos sitorop rambu on tu hamu, mangulosi pamatangmuna. Sai sahat ma hamu tu panggabean dohot tu parhohorasan, huhut ma diramoti Tuhan. Ima tutu, rajanami. Jadi adong sipasahatonmu, amangboru, andorang so hupinta hami, i ma tortornami. Mauliate ma di hamu, rajanami, tulang na jala balga ni holongmuna na margelleng i, maradophon hami pargellengonmuna. Rajanami, raja bolon, las situtu do rohanami di partingkian on di haroromuna. Jala nunga dipasahat hamu angka tangiang. Jala laos pasahatonmu ma parbue ni holongmuna tu hami pargellengmuna. Alai ompung na burju, tulang na basa, tangkas do dibereng hamu hami pargellengonmuna. Adong didok situatua, ndang sundat bulung ia so jadi palia, ndang sundat angka uhum ia so sibahenon pe sisadia. Rajanami, raja bolon, di haroromuna annon di tingki na pasahathon angka ulos holong tu hami. Molo las disi pe hujalang hami hamu angka rajanami, las ma roha ni hamuna, tangiangmuna i ma tu hami pargellengonmuna, asa tung boi pasangap hami hamu angka di partingkian na naeng ro. Songon i ma sahat ni hatanami, rajanami. Gabe ma antong di hamu amangborunami.